Hello everyone, welcome back and thank you so much for joining me. Ke recapa izingane zesithembu. Tirelo o bolela gore Mpumelelo o mmotsa taba nngwe le nngwe e leng gore e ya diragala mo relationshipeng ya bona. Go ra gore Tirelo gane jwale ge e le gore e thomile le no Mpumelelo ya ba Vuyokazi wa tla ena Tirelo. No Mpumelelo o boetse morago o re yena ga a sa nyaka go diriwa dilo tse e leng gore Mpumelelo wa di dira ebile ga di rate. Ke bone go ne le dilo tse dingwe e leng gore o di ngwadile ga di kgatlhiše. O re yena ga a nyake go bona a kwešiše ke motho bohloko ka ditaba tša Isithembu. Taba polygamy a se taba e leng gore wa e rata o ba e tsenetše a ba sa e kwešiše gane jwale a ka sa e tsenela. Vuyokazi o boetse morago ka lebaka la gore ga a Mpumelelo ga a mo hlomphe jwale o bone gore a boele morago. Ke Tirelo e leng gore o gotleletše Mpumelelo ba bontšha e le gore ba ratana, mara ka morago ga gore Mpumelelo a palelwe ke go mo araba ge a re yena o nyaka go ya sekolong, o nyaka go phela bophelo ba gagwe. Ke bone gore jwale bona ba mo gila wankwa ba o thomile go bona gore Mpumelelo ke mang. O ba bolela a re Mpumelelo o mo tsebiša ka se sengwe le se sengwe e leng gore se a diragala. Go ne le ntho e leng gore e ka diragala Mpumelelo a se mmotše yona. Jwale this time go šetše yena ke yena a lebaganeng le Mpumelelo. O thoma go bona gore Mpumelelo ke motho wa mohuta mang ka gobane no Mpumelelo le Vuyokazi a ba sa le gona, ke yena a di emeng pele. And le Nosipho le yena o boletše gore Mpumelelo ke motho e leng gore o bolela nnete ga a bolele maaka. Se sengwe le se sengwe e leng gore o mmotša sona se a diragala. Jwale ke lemogile gore Mpumelelo o ka re ge lerato le sa fiša o tlo go botša dinnete. Ge nako e ntše e ya ke gona mo e leng gore dinnete ga di sa ba gona, ke mo e leng gore o tlo thoma go bona gore mara motho se e leng gore wa se dira a se se e leng gore nna le yena re tlhore kwana ka sona. Ke thoma go makala gore se e leng gore wa se dira kganthe ke eng ka re nna le yena a zanga ra kwana gore go tlo diragala taba mohuto. Jwale Nosipho o sa iketlile, o sa thabile, o re Mpumelelo ntho nngwe le nngwe a e planang wa mmotša. Tirelo le yena o ba a sa thabile a re Mpumelelo o mo tsebiša everything, mara ka morago ga gore a bone gore ge a thoma a bolela gore o nyaka go ya sekolong ka gore o mo tshepišitše gore o tlo šalale, o tlo mo nyakela neni, o thomile o bona gore monna wa ka ga ya sa le yena ka mokgola ke mo tsebang ka gona. Sefatlhego sa go se thoma o tšhentšha, o thoma go nyama ge ke thoma go bolela ka ditaba tša ditšhelete. O tsebe gore go nyaka tšhelete mo, neni e nyaka tšhelete, ngwana o nyaka dijo, ngwana o a lwala, ngwana o nyaka tlhokomelo e ntšhi kudu. Ka mo le yena mohlho mongwe Tirelo o tlo nyaka thušo mo gongwe le ge e le gore ga re tsebe gore wa e hloka thušo Mpumelelo. Ka re batho ba bolela gore Tirelo o iketlile, o ne a le sa gagwe ga a hloke selo se sengwe le se sengwe e leng gore wa se nyaka. O na le thušo e leng gore o a e hwetša, se gore o lebeletše ditšhelete tša ka ga Motšheleko. Jwale ke re ge e le gore a se a lebelela ditšhelete tša ka ga Motšheleko, o ra gore o lebeletše yena Mpumelelo gore o tla mo thuša ka se e leng gore o tlo kgona, ka gobane Mpumelelo a se a bolela gore yena for next year di-plan tša gagwe ke eng se e leng gore wa se dira gane jwale for go tsenya tšhelete. Se re tsebang ke gore ke DJ, and then o ba bolela gore ke yena businessman, o ba bolela gore o plana go dira sela le sela le ge e le gore o ka re dilo tša gona di feitše. Jwale o sa so šuba, o sa tlo tseba, tswele pele o boletše wa re Tirelo o tlo tseba gore ga a speciale, a gona le mosadi o mo speciale, basadi ka mokana ga bona ba swana. Gane jwale ra e bona tabe e leng gore o e boletše wa re ba tlo mo gila, ba mo gila ge ba fetše mo gila ke mo e leng gore o tlo tšweletša a thoma go lla gona mo polase. Ga e šetše a nyako lla Tirelo o no re gona mo wa kera megokgo e sa tšwe. Jwale ke re se ba se dirileng Vuyokazi le no Mpumelelo, ka gore no Mpumelelo ko gane jwale o thoma o ntšha diphiri tša ka ga izingane zesithembu. Re tlo di kwa ka mokana, re tlo bona gore yena o tlo e kgona taba ya Isithembu, ka gobane yena gore o kgona go amogela ga Vuyokazi go mo dirile, go mo khoseditše di-trauma, o mo khoseditše kore wa tseba ke eng, go mo dira gore a lle bošego le mosegare. A ke gane ka taba ya Isithembu, ba ba tsebang ka Isithembu, basadi ba ba leng ka gare ga Isithembu re ba kwang ba bolela mo social media, bare Isithembu se nyaka monno e leng gore ga a rate basadi. O tlo no bolela gore nna mo bophelong ba ka ke ikemišeditše go ba le mosadi o bedi go ba bararo
ba bakae bona bao ba tla beng ba dira e seng o motee. Napile ge a tsene ka mogare ga Sethembu seo ga a sa lebelela batho ba bang ka ntle, o lebelela lena fela. Mare jwale Sethembu sa ka ga Motšheleko ke sa gore le go ne le basadi ba bararo o swanetše gore dinyatsi kare di fele di ba gona nyana allegedly ka mo thoko, and then o tlo tliše ka gae ka morago ga moo ditaba di tšwele pele. Ke tšona tšeo tša Izingane Sethembu. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, comment and subscribe.